fuimos invitados por el Consejo Deliberante para recibir una mención por haber obtenido la Liga Nacional y el torneo de la Liga de Desarrollo de básquet femenino. La verdad que es un orgullo, yo soy de acá de Berazategui, nací acá y la verdad que estar acá es... No, ni conocía, no sabía cómo era, así que nada, es muy lindo y muy lindo para el club. Agradecidas y muy contentas, me ha tocado estar en otros clubes y la verdad es que esto no suele pasar, así que nada, muy feliz de poder representar al club y de poder venir a compartir y recibir una mención así tan grande, la verdad es que nada, nos pone muy felices. Nosotras como equipo, como jugadoras y con los entrenadores, los dirigentes, hace poquitos meses estamos juntas y poder lograr algo tan grande a nivel nacional que es la Liga, la competencia más grande que hay en el básquet, que está tratando de meterse en el profesionalismo, y la verdad es que es muy importante. Hoy en día en la competencia del básquet es lo más grande que tenemos. Nos da la verdad una alegría y un empujón para lo que queda del año. Pasando un lindo día, recibiendo acá del Honorable Consejo del Liberante de Berazategui una mención especial a algo que yo soñé hace muchos años, que Berazategui tuviera un evento deportivo de primer nivel. Y hoy la Maratón Día del Vidriero es una de las pruebas mejor organizadas de la República Argentina. Esto costó mucho trabajo, esto no se hace de un día para otro. Los primeros años fueron muy difíciles, después se fue acoplando gente y hoy realmente es un evento de primer nivel y donde está relacionada mucha gente, ¿no?, con esto. Hoy mucha gente también conoce a Berazategui por la maratón, no solo de acá de la Argentina, sino de países limítrofes, Brasil, Chile, Uruguay. Por eso realmente a mí me hace poner muy bien. Estoy muy orgulloso de pertenecer a Berazategui y así ligado con la amistad con el doctor Musi, que desde hace muchos años está junto al lado mío esto. Y él siempre me dice, mientras vos y yo vivamos, vamos a seguir haciendo la maratón del vidriero.